Mon mari était couché. Je me lève et tout, il me dit, mais tu vas où? Oh, j'ai dit, j'ai rendez-vous à la maternité. Il faut que j'aille de bonne heure et tout parce que le docteur Bazin m'attend. Alors que moi, je partais passer mon permis. Il me dit, d'accord. Je fais exprès, je lui dis, tu veux venir? Je savais très bien qu'il ne viendrait pas. Je lui dis, tu veux venir? Il me dit, non, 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 vas-y, vas-y. Il me dit, c'est pas grave. Il me dit, vas-y, t'inquiète pas. Donc je m'en vais. Ça commencerait comme ça, avec une parole de femme. Une femme que j'ai rencontrée au printemps dernier en banlieue parisienne. Pas très loin d'ici d'ailleurs. Je fais ça. Depuis des mois, je cherche des témoins. Je recueille des témoignages. Je cherche des voix. C'est la voix qui m'intéresse. La voix et ce qu'il y a derrière. La voix, les mots. Voilà. Je cherche des mots et des voix. Pour vous les faire entendre. Je viens vous voir avec ça. La combi, les voix. C'est comme ça que ça se passe. C'est ça que je fais. Je pourrais dire ça, hein. Ah bah non. Bah oui, ah bah non. Parce que le metteur en scène m'a demandé autre chose. Voilà. Non, plus précisément, il m'en a fait cadeau. Il me dit, tiens, je te fais une commande. Hein, un truc sur les femmes, ça c'est pour toi, ça. Un spectacle sur la femme, la place des femmes dans l'espace public. Ah non, tu vas faire ça très bien. Bah, aujourd'hui, il faut faire ça. Il faut parler des femmes, enfin dans l'espace public si on veut ou ailleurs. Mais en tout cas, il semblerait que c'est ça. Enfin, c'est ça qu'on veut, c'est ça qu'on impose, c'est la dictature du moment. Il y a une vraie demande. Allez, allez, c'est cadeau, c'est toi qui vas le faire. Je te laisse ça, t'es une femme, c'est ton domaine. C'est mon domaine. Mais je lui dis, tu veux un spectacle sur la place des femmes dans l'espace public? Bah, t'as raison, regarde. Je suis une femme. Je suis dans l'espace public. Voilà. C'est bon. C'est fini. Non, j'ai pas dit ça. Non, j'ai pas osé. Juste, j'ai imaginé. Et ça m'a fait du bien. Si je comprends bien ce qu'il faut faire, faut aller là où ça va pas. Là où plus personne ne veut aller pour faire parler les gens de ce qui ne va pas. Oui, mais voilà, quand c'est des femmes, c'est encore mieux parce que les femmes sont des victimes. Des victimes idéales, des victimes discrètes, celles qu'on n'entend pas. Il faut les faire parler, les femmes témoins, les femmes de la cité. Ça pourrait commencer comme ça. Hein. Ce serait un début. Mais moi, j'ai jamais voulu être une putain de victime. J'ai jamais voulu être ça. Non, j'ai jamais voulu parler de ça. Non, moi, depuis toujours, j'avais envie d'être autre chose. Moi, je voulais être un cow-boy. Je voulais être Clint Eastwood. Tu connais? Bah, vous connaissez, non? Clint Eastwood. C'est un cow-boy, c'est une légende. C'est un Américain qui fait des films. Voilà. Et je voulais être Clint. C'est ça le début. Le début, c'est ça. Je voulais être Clint. Je voulais être le héros qui bouffe du paysage. Pas celle qui reste à la casa à pleurer, à le regarder partir. Non, non. Lui. Pas elle. Tu vois, le monde se divise en deux catégories. Ceux qui ont un gun chargé et ceux qui creusent. Et ben aujourd'hui, c'est pas moi qui creuse. Je vais vous refaire une entrée. Extérieur nuit, feu. Elle monte la colline et dans sa tête la phrase tourne en boucle. Tu marcheras seule dans la nuit. Elle se souvient de la voix tendre et fêlée des mains qui lui moulent le visage, d'une odeur d'ambre et d'un dos souple qui s'estompe dans le couloir. Le reste n'est que vent et oubli. D'elle on dit qu'elle n'a pas appris à vivre parmi les siens, qu'elle n'a jamais su faire avec celle du quartier, qu'elle vivait à l'écart, et qu'elle est partie comme est partie sa mère, sans se retourner. Elle, la mère, sans se retourner toujours. Certains pensent l'avoir revue au détour d'une rue. On n'est pas sûr. Son visage n'est plus ce qu'il était. Et aujourd'hui, la voilà qui monte la colline, et ses yeux noirs se posent sur la ville. La voilà qui va s'arrêter, qui fauche son élan dans cette ville qu'elle ne connaît pas. Car toujours elle cherche parmi les visages celle qui l'a bercée comme un fruit mûr.
Ça commence comme ça. Je cherche ma mère. La voix de ma mère. Je me souviens d'elle que j'aime. Vous lui ressemblez un peu. C'est les pommettes, je crois. Les 2 tresses noires. Les yeux verts qui virent turquoise quand elle regarde au loin. Vous pourriez faire ma mère aujourd'hui? Vous voulez bien? Ça m'aiderait beaucoup. Merci. Vous pourriez faire ma mère ce soir? Ça m'aiderait beaucoup. Oui, vous. Oui, vous. Oui? Non? Vous voulez bien faire ma mère ce soir? Ok, merci. Voilà, maman, je t'ai écrit une histoire. Bon, je voudrais pas qu'il y ait de malentendus, ça va pas être un règlement de compte. Il n'y a pas de victime, il n'y a pas de bourreau. C'est une investigation. Il manque des données, il manque ton regard sur les faits, sur les choses. La base, quoi. Non, tu vas me dire que tout ça c'est fini, c'est dépassé. Ça n'a plus beaucoup de sens de parler de tout ça, la femme, la peur, la ville. Il y a eu pas mal de combats ici à l'ouest. Pas mal d'encre à couler. On va se dire qu'on a fait le tour de la question. Tu sais, une amie m'a dit, tant qu'il restera une femme qui ne pourra pas tracer librement sa route, il faudra continuer à raconter son histoire. Ce sera donc une histoire de femme, et d'espace, et de loi, et de fric, et de conquête. Et elle commence maintenant. Feu, cité, soir. Chapitre 1. Enfance. Elle a 5 ans, et l'été est chaud à Cologne. Elle regarde par la fenêtre. L'asphalte transpire au soleil et l'air vibre à la surface. Elle regarde l'horizon s'alourdir de gris. Les oiseaux sont fous, ils se jettent dans le vide. Ils zèbrent le ciel en poussant des plaintes stridentes. Et tout se tait. Il y aura de l'orage sur la cité. Elle vit avec le père. La mère est partie. Disparue un matin au loin avec ses couleurs et ses plumes et ses longs cheveux qui flottaient au vent. À cette époque-là, une mère qui s'en va, ça se dit pas. Une mère qui s'en va, on dit qu'elle est morte. C'est mieux comme ça, dit la grand-mère, la mère du père. Le père ouvre une conserve. La tomate glisse dans la casserole entre les haricots rouges. Et tout rentre dans l'ordre. La rue est à elle. La dalle, c'est son terrain. Elle file en patin et les patins grandissent avec elle. D'elle, on dit dans le quartier, c'est la plus rapide de la bande. Toujours à galoper devant, toujours à rattraper le plus vif, le plus nerveux, à chuter, à se relever du bitume. Toujours à pas savoir ce qui est à la fille, ce qui est au garçon. Le soir, autour du feu, papa pense les genoux en vrac. De toute façon, t'iras où tu veux. Il le dit encore et elle le croit. Avec la tête que t'as, t'iras où tu veux. Le kiff que c'est la grande traversée avec le père. Aujourd'hui, c'est vous le père. Les heures décalées, les repas de travers, les chemises à carreaux et dans les poches. Les 3 paquets de clopes. Et le père, il fume plus vite que son ombre. Les tartares, les steaks, des masses de viande rouge, des blocs de corned beef qu'on réchauffe à même la boîte et les bars le soir. À s'endormir sur un banc pendant que la vie continue à battre autour. The wheat is in, the river is high, the men are cutting the golden rye. Go for straight, go for right, Daddy will take you to the brighter side, to the brighter. C'est fou l'espace que ça lui fait en dedans. Pas d'horloge, pas d'œil qui guette l'heure du retour. Et le dimanche, quand le père est tout à elle, il l'emmène au cinéma. Popcorn, ice cream, gros mots à volonté, pour se faire la vie en plan large, comme il dit. Assise dans le noir, elle attend devant l'écran vide. Elle retient son souffle. Elle écoute craquer la bobine. Et la lumière fend la salle et les projette tout devant. C'est là qu'elle les voit. John, Gary, puis Clint. Le cavalier pâle, la voix tout en dedans, le sourire en coin, soleil glacé, Clint, du bois de l'Est, Eastwood,
à se damner tous les dimanches en boucle, à s'en cramer la rétine. Et la caissière qui la va revenir à la charge. Oh, Clint encore, elle rit. Clint toujours, elle dit. Amoureuse, glousse la caissière, et le père se marre, peut-être. Il dit, va, je t'attends. La caissière est une conne. Et même le père ne comprend rien. Elle ne pourrira pas dans une cabine minable à faire des mines, à encaisser, à attendre que l'homme vienne lui faire la peau. Clint, c'est pas un crush. Clint, c'est une promesse. Elle veut cette ampleur. Elle veut ce destin, avaler la terre, la vie, comme Clint, tout prendre, tout dévorer, comme une évidence. Elle a regardé de près, elle a compris. D'héroïne, il n'y en a pas. Il n'y a que des héros. Alors elle sera eux. Elle sera Clint. Elle sort de la salle prête à prendre la ville. Elle veut le dire au père, mais le père a disparu. La caisse est délaissée. L'air est tiède encore. Et dans l'impasse, deux silhouettes se confondent et font des bruits qu'elle ne connaît pas. Soudain, l'été, le père laissera tomber la fille, prendra la caissière. Au fond de son œil, elle voit qu'il n'est plus là. Elle voit qu'il ne tient plus. Il a ce manque qu'elle ne peut pas comprendre. Elle a la rage. Et elle, la femme, elle le laisse aller. Elle va seule dans les rues, elle va seule au cinéma. Elle s'en tient à Clint. Ça ne peut pas durer. Et la grand-mère, la mère du père, ne peut pas rester comme ça. Elle est à l'abandon. Elle doit quitter les collines et partir au village. Chez les parents du père. Un matin, le vieux a un drôle de regard. Et la vieille a l'air toute contente, elle aussi. Il y a une nouvelle. La maison est comme changée. C'est la grand-mère, la mère du père, qui a eu l'idée, mais c'est le vieux qui prend la parole. J'ai un copain. Il a des chevaux. Faudra aider, hein, nettoyer. On ne peut pas payer. Après, tu pourras monter. Le vieux fait son clin d'œil. La vieille a son sourire des grands jours. Elle n'en revient pas. Faut que je te parle de ça, maman. L'œil du cheval, quand il te regarde pour la première fois, il prend le temps pour te voir, pour te sentir. C'est maintenant que ça se passe, dit le copain du vieux. Tu vois, le cheval, c'est rien qu'une proie. Il répond à 3 instants. La peur, la fuite, et en dernier seulement, le combat. Dans cet ordre. C'est pour ça qu'il faut pas le dompter. Faut l'apprivoiser. Le but n'est pas de lui montrer qui est le chef. Faut lui montrer que c'est toi qui vas lui donner à manger, à boire, que c'est toi qui vas prendre soin de lui. Il doit te faire confiance, maintenant et pour toujours. Quand t'es dans l'œil du cheval, maman, t'oses pas bouger, tu passes au rayon X. Et d'un coup, il y a un truc qui change, une douceur qui arrive, quelque chose comme ça, et après c'est bon, il te portera où tu veux. J'ai chevauché dans les prés, maman, je te jure, j'ai été à travers les forêts, les lacs, le sable et la neige. Un cheval dans sa course, c'est pas des conneries. Quand il se lâche vraiment, il vole. Tous les matins, elle galope sur les chemins de campagne. L'été, elle s'en va sous la pluie, mais elle trace, cheveux au vent. Elle sait qu'il faut se garder des ombres au fond du bois. Mais elle chevauche le soleil au ventre, alors elle oublie ce qu'on lui dit. Et un jour, dans la forêt, l'assurance se troue. L'ombre est là. Elle comprend tout de suite. D'issue, il n'y aura pas. Le cheval se cabre, la jette et détale en vitesse, et il sait, lui aussi. L'ombre n'est pas très grand, 13 ans à peine, et elle, 6 ou 7. La peur la cloue devant son sourire. L'ombre sourit et fait entrer son vélo dans la lumière. L'ombre s'étend et lui barre le chemin. Tu sais que cette route, elle est à nous. Mais elle comprend pas, elle essaie de voir le nous, il n'y a que lui seul, elle est clouée. Elle veut penser à Clint, mais elle n'arrive pas, elle a le cerveau qui goûte. Tu sais ce qui arrive aux filles qui passent sans avoir demandé? Dans sa main droite, derrière son dos, l'ombre tient quelque chose. Elle le sait. Il tient des branches, des orties. Elle le sait alors même qu'elle n'a pas osé lever les yeux. Elle le sent, elle voit la scène. Elle sait ce qui va suivre. L'ombre lèvera les orties et la fouettera. Longuement, avec application. On fait ça bien, il dira. C'est notre rendez-vous en amoureux. L'ombre sourit.
Elle crie pas, juste elle lève les bras, elle s'abrite. On lui avait pourtant dit. Mais elle allait le soleil au ventre, alors elle avait oublié. C'est maintenant qu'elle pense à Clint. À ses yeux calmes et froids, et elle serre les dents. Et elle se tait, parce que c'est comme ça que font les hommes, les vrais. Elle ferme les yeux, et on appelle à Clint. Et ce jour-là, Clint répondra. Mais l'ombre ne le sait pas. L'ombre n'est pas au courant, et elle fouette. Il ne sait pas que le père est là. Et qu'il est venu plus tôt pour venir la chercher. Et le père a tout vu du haut du pré des vaches. Et le père saute par-dessus la barrière de l'enclos d'un bond immense. Et il traverse les champs, sous les yeux ébahis des veaux. Et il court, comme jamais elle l'a vu courir. C'est l'ombre qui est Chloé maintenant et qui redevient tout petit garçon. Et l'homme arrache le garçon de son vélo. Et l'homme le soulève d'une main comme une plume et lui hurle de lâcher sa fille. Et le vélo râle se ralentit à travers la boue. Et le silence se fait sur la forêt quand l'homme met à terre le garçon. Et le garçon pleurnicherait et demanderait pardon. Et elle aurait presque pitié, mais juste presque. Et le père la porterait dans ses bras. Et le garçon détalerait dans un nuage de poussière jusqu'à devenir une tache minuscule à l'horizon, puis plus rien. Et dans son ventre se lèverait enfin la colère comme un nouveau soleil. Et le chemin du bois sera long de 30 ans. Et les ombres l'attendront à tous les coins de rue. Et elle devra traverser villes et villages avec cette colère. Une colère dense, opaque, qui maintenant est la sienne et qui ne la quittera plus jamais. Pardon maman, on n'avait dit pas d'histoire de victime. Hein. Mais c'est pas une histoire de victime, c'est une histoire de loi. C'est la loi de la jungle, c'est la loi de la nuit. On le sait, hein, c'est inscrit sur tous les murs de la ville, hein, on est au courant. Ça nous attend toutes, potentiellement. Mais ça ne change rien au choc. Au choc quand ça t'arrive à toi. Parce que on espère y réchapper, non ? On espère toujours y réchapper. Mais c'est la loi. C'est encore celle-là. Toujours. Tu vois, maman, à ce moment-là, j'aurais eu envie de te parler d'autre chose aussi. La fin de l'enfance. C'est vilain le vide que ça fait. Hein. Parce que la colère, ouais, mais la peur aussi. Ça, je l'ai pas vu venir. Comment on fait avec ça ? Enfin, comment t'as fait avec ça, toi ? Tu vas en avant avec ton soleil, et un jour quelqu'un se tient au milieu du chemin avec des orties, il t'arrête net et curieusement, c'est à ce moment-là que ton corps veut grandir et prendre toute sa place, alors que toi, tu te sens rétrécir en dedans. Comment tu fais avec ça ? Comment tu refais confiance ? Au garçon, à l'ortie, à l'homme, pas à toi-même surtout. Extérieur jour, été, plein soleil. Chapitre 2. Adolescence. Elle a 11 ans et elle se tient en haut de la colline. Au loin ondule l'herbe souple et la rivière se jette en plein dans le printemps. Elle se tient au milieu de sa puissance. Elle a l'assurance et les muscles. Elle a les épaules à porter des chemises à col ouvert et la vitesse des grandes sprinteuses. Elle manie le couteau et l'algèbre. Elle a appris à tenir le cheval. Elle éteint le feu en pissant debout. Il ne manque que le chapeau. Elle veut tellement ce chapeau. Ça fait des années qu'elle attend. Elle demande pour chaque carnaval, chaque anniversaire, le chapeau et le flingue. Ils n'arrivent pas. Le père propose des plumes de sioux, des fourrures de biche. Elle ne proteste pas. Elle sait que le caprice est impardonnable dans la contrée. Elle se tait. Elle attend en silence. Le flingue et le chapeau. Et un soir d'hiver, au village des vieux, un Noël peut-être comme en rêve, elle entend la grand-mère qui parle au père qui revient à la charge. Tu la sapes comme une clocharde, comme un sac, comme un garçon. Et le père interdit d'offrir la belle robe, la dentelle mousseuse. C'est lui qui a la garde, c'est lui qui décide des sacs. Il en sera ainsi jusqu'à la fin des temps. Au moins comme ça, elle se fera pas violer. Au fond du lit, le drap se fait linceul.
et les images affluent. Une silhouette craintive derrière la vitre, une jupe qui balaie furtivement le plancher, une bottine qui claquette dans la fuite, celle qui manque au duel, qu'on devine plus qu'on ne les voit, qui murmurent à l'abri des maisons, qui s'effacent dans un sourire. Pourtant elles sont là, des bouts de femmes, des corps à prendre. Maintenant elle les voit, les mains de Gary qui dérapent, le regard de John sur le jupon, Clint qui se penche sur la fille du saloon et ses yeux qui virent au mauve. Et Clint soudain fait vraiment chier. Le vieux blue jean n'est plus un trésor, la vieille ceinture n'est plus une promesse, juste des fringues pourries qui ne font plus rêver personne. Elle soulève le drap. Un temps. Et ça lui troue la tête, mais d'une clarté. Elle ne sera pas Clint. Elle sera elle, une de celles qui traversent en courant pour pas qu'on les attrape. Nous, les filles, à l'heure d'aujourd'hui, on peut pas être libre. On n'est pas libre. Parce que quand tu passes, on te regarde. Tous les regards sont figés sur la femme. C'est ça, hein. C'est vrai, c'est ça. Tu te demandes si, au début, tu te demandes si t'es taché ou si t'as quelque chose. Je te jure. Non, je rigole, mais je te jure. Tu te demandes si t'as une tache quelque part. J'avais rien capté, maman, je t'assure. J'avais pas compris. Il m'a pas dit. Elle met des affaires dans un sac et se taille dans la nuit. L'adolescence ne l'aura pas. Elle y réchappera au nom de tous les dieux des grandes plaines. Elle traverse le parc en diagonale. Elle trace droit vers le contrebas où passent les rails qui l'emporteront ailleurs. Mais cette nuit-là, son pas se fera moins assuré. Elle sursautera à chaque cri d'orfraie, chaque jappement de coyote, jusqu'à s'arrêter pour la première fois, jusqu'à halter dans le noir, à sentir la phrase cruelle du père lui contaminer le cœur. Et de loin lui remonte la voix fêlée comme une lumière. Tu marcheras seule dans la nuit. Elle revoit s'éloigner la femme aux plumes d'aigle et au sillage d'ambre et de poussière. Et pour la première fois, c'est elle qui décide. Puisque les choses et les êtres sont posés ainsi dans le monde, elle ira se trouver un autre phare, une autre star. Elle ira chercher ce qui se fabrique du côté de la femme, pas chez la grand-mère dans ses gaines et ses plats du dimanche, non. Non, elle creuse là où les hommes font la loi, partout. Elle se repasse chaque bobine, elle relit tous ses Lucky Luke. Et enfin, elle trouve la seule femme sans guirlande, sans appât, posée au milieu du saloon comme un affront. On l'a dessinée sale et laide, mais elle brille comme une étoile. Cette femme-là jure, chic, crache et tire à la vitesse des mecs. Cette femme-là, c'est Calamity Jane. C'est Calamité qui lui tiendra compagnie quand le sang coulera pour la première fois, quand elle comprendra enfin ce que c'est que les règles. C'est elle toujours, sa main sur son épaule dans les chiottes du collège, quand son ventre s'ouvre dans une menace et qu'elle pleure comme on ferait tomber des cailloux parce qu'elle voudrait effacer la chose, refermer la béance, caler la poussonne des seins, des hanches qui plombent sa course, ne pas ralentir, tracer toujours éternel enfant sous l'œil complice du père. Elle déplie son chagrin dans les bras de Calamité, et Jane lui murmure la douce consolation de celles qui tiennent. Lave-toi, ma fille. Emporte ta brûlure, qu'elle te tienne chaud, qu'elle forge ta colère, qu'elle t'emmène loin sur la route. Calamity lui fourre un truc entre les mains et va claquer la porte des Water. Little R. Dark, and I'm changing speed. My past is dead, and I feel complete. Feathers and tears running down the hill. I cut at the edge, I won't hold still. I push to get clear. I push to get clear.
all dressed up to make a mess. Bless those who caressed the skin of the lost ones, disturbing the night, distilling the rain, the strain, the brain of the eternal chief of chiefs. I claim my part, I claim my pounding heart, I claim my life, I claim to dive into the beauty of the unknown. Can you see me? Already far west, scraping into new skies, blending into ancient woods, melting into my own chaos, my own wilderness. Girl, there you are, there you stand in your crumbling youth, waiting for something to open up, waiting for someone to take you there, just somewhere, swinging your body with so much hope and no bloody plan on your own. Girl, make me a promise. Don't run for your life like a chicken. Elle décide de croire en ça. Une histoire de femme qui se déguise en mec pour prendre le large, qui quitte tout, famille, mari, foyer, qui dépose sa fille, son cœur sur le pas d'une porte. Il le fallait, maman, tu vois, c'est écrit. Avec un gosse, tu vas nulle part. Pampers ou pampa, faut choisir. Tout est là. La mère courage et sauvage, la fille, le sacrifice. C'est beau comme une légende. Ça coule tout seul, mais tout est faux. Ce jour-là, elle tient entre les mains un des plus gros fakes du Far West. Mais ça, elle n'en sait rien encore. Ce jour-là, elle n'en sait rien, maman. Elle veut pas savoir. Elle pense à Jane. Elle pense aux autres. Les autres calamities. Celles qui sont tombées au combat. Celles qui sont tombées dans l'oubli. Jane est debout. Jane est là. Parce que quelqu'un a décidé de raconter son histoire. Elle sait ce qui arrive aux histoires qu'on raconte pas. Elle tombe. Elle tombera pas. C'est elle qui racontera le cow-boy, le cheval, le plan américain, un conte. Ça lui enlève les orties de la tête. Ça la fait tenir. Elle veut une histoire, maman. Elle veut qu'elle soit belle. Été, foule, fête. À 17 ans, elle n'a pas trouvé de diligence, maman. Elle a trouvé un saloon. Un grand saloon ouvert sur la ville, sur la vallée. Là aussi, on y mange du poulet. Ça mord dans la cuisse, ça se dégondait la mâchoire. Ça afflue comme des mouches pour le panorama. La terrasse en pin gris somnole au soleil tiède. 80 mètres carrés de bois et de blues. Et elle, tout l'été, à servir boc et pinte, à sentir glisser les mains, les regards, les murmures et les premiers billets dans le décolleté tout neuf. Et la patronne qui ferme l'œil et refait les comptes. Tu t'en fous, tu fais le plein. Et tu tires avec la tête que t'as. T'iras où tu veux avec la tête que t'as. T'iras où tu veux. De toute façon, elle ressent rien, maman, je te jure. Elle regarde ça venir, grouiller, s'en aller, elle observe. Elle apprend. Au père qui s'inquiète, elle ne sait pas quoi dire, l'œil des vieux qui ont son âge, les gestes, les mots gluants, à quoi bon? Elle se tait et ramasse le pourboire, et la mousse coule à flot. Et la mousse coule à flot. C'est un dimanche d'août, fait une chaleur de chien aujourd'hui. C'est son anniversaire, 18 ans. Un bel âge, dit papa. Sur la terrasse, la fête bat son plein. Le gros lot est gagné, une affaire florissante, les moustaches s'hérissent, les cravates s'abandonnent. On commande de la bière, du schnapps et du steak. On commande de la bière, du schnapps et du steak. Elle a mis de côté pour partir. C'est trop peu, elle le dit. La patronne lui prédit une grasse saison, l'automne, l'hiver, puis viendra le printemps. Elle regarde aller venir les coudes et les cruches, le bruit, la fumée, tout pulse au ralenti. Elle se voit arracher son gun au barbu, défoncer la caisse, sourire à la patronne, enfourcher le Mustang noir, filer jusqu'au rail et prendre le train pour l'ouest. Et prendre le train pour l'ouest. À travers la vitre du train, elle revoit les visages des femmes témoins,
Celle qui essuie les verres, qui a les boucles qui dansent quand elle parle de son pays, de ses premières virées. Et son rire se fiche quand elle raconte les points du père. J'étais trop sauvage pour une fille, ça n'a pas pu tenir. Celle qui froisse son hijab quand elle parle de sa thèse, de son permis, de sa belle-mère qui voulait pas d'elle pour son fils, et qui préfère encore le 115 ici plutôt que le jugement là-bas, parce que ça ne changera pas du jour au lendemain. Celle qui a 11 ans, mais dans sa tête elle en a 30, et qui attend ses papiers, qui sera médecin, qui aura plein d'enfants. Celle qui a traversé la mer et les montagnes, et aujourd'hui elle a peur de sortir dans la rue. Ah, tu sais jamais ce qui peut t'arriver. Celle qui a des rubis sur les ongles, et des blagues plein la tête, qui voudrait se marier fissa pour enfin voyager, qui attend depuis 10 ans de tomber sur le bon, parce que s'il est trop con, ma fille, t'es foutue. Elles sont là, derrière la vitre, les femmes témoins. Elles disent non, traverse pas la ville comme un homme, et encore moins quand t'as les cheveux frisés et la peau noire. Ça, tu le sais pas, elles disent, tu ne le sens pas, avec la tête que t'as. Tu vas où tu veux, t'es blanche. À la limite, tu peux comprendre, mais tu pourras pas le ressentir. Tu pourras pas en parler à notre place. Je peux pas en parler à leur place. Je peux parler que d'elle et de son rêve de western. Et je peux poser des questions. C'est quoi pour toi la liberté ? Extérieure nuit, pluie. Elle se jette en plein dans ses bars. Oui, maman. Elle retourne dans les saloons. Tu en veux du boulot, en voilà. Hein. De l'argent rapide. Pas facilement. Rapide. Elle n'est pas idiote, maman. Elle sait ce qu'on dit de ces filles-là, celles qui servent, celles qui tiennent le comptoir, toutes des... Elle entend bien, mais elle n'écoute pas, maman. Elle fait ça en entendant mieux. Même si mieux se fait attendre. C'est ça qui change pas, maman. Je t'avais dit... C'est une histoire de fric. Le fric quand il manque. Le temps que ça te fait rater pour faire autre chose. Mais si tu tiens ferme ton zinc, ton bar, il te fait son cadeau du bout de l'ivresse, son miracle du dernier verre. C'est là que tu les vois. Les hommes dans la nuit. Une fois qu'ils sont rincés à l'alcool, et ils sont nus. Debout derrière son bar, elle a 20 ans. 30 ans, 40. Au cœur de la nuit, elle lit sur les visages des hommes, et plus ils boivent, plus ils se donnent à livre ouvert. Et le désir et la peur s'étalent sur toutes les pages. Et leur rage, et leur soif. Elle les aime aussi pour ça. Elle regarde valser les hanches des autres filles, leurs bras qui se chargent des plateaux en équilibre, elle tourne légère entre les corps qui s'imbibent, et ça coule en night long à se crever l'espoir. Miss B n'a pas vidé son verre. Ça fait 1 heure que B regarde voler les mouches. B travaille avec elle, même service, mêmes horaires. Elles ont chanté sa berceuse au dernier client. Elles ont balayé le plancher. Dehors, la nuit se crache sur le bitume. B se met toujours à parler à ce moment-là. La même histoire, toujours. Ça me fait des nœuds dans la tête. Miss B dit ça. B a pris la mère et a laissé sa fille. Là-bas, j'étais jeune, j'étais amoureuse. Miss B aura 30 ans, sa fille 14. Je lui achète quoi ? À qui ? Pour son anniversaire. Un flingue et un chapeau, de quoi ? Un jour, mon père m'a dit que j'irais où je veux. De quoi ? Miss B n'écoute plus. B rêve à l'Afrique. Tout est plus vaste là-bas, même le manque. Tu viendras, tu verras. Miss B s'en va dormir. Le bar est vide. Juste un vieux dans un coin avec un scotch pour oublier. Un jour, mon père m'a dit... T'as menti, papa. Y a pas de passe-droit. Tu n'es fille, tu fais avec ton labyrinthe miné. Y a pas de zone neutre. Mon cul n'est pas la Suisse. Dans la ville, les bois, les plaines, y a the quick and the dead. Celle qui tire à vue et celle qui reste à regarder passer le troupeau. Calamity savait. Calamity l'a dit. Keep up your head and tell them all to go to hell. Et tout ça n'est pas triste, Daddy. Tout ça, c'est juste la vie. J'aurais aimé que tu me donnes des armes. Les miennes, pas les tiennes. Que tu te cognes à mon monde, que tu prennes la mesure du paysage qui se rétracte, que tu te fracasses contre ses limites, que tu comprennes
toi aussi. Elle sort du bar, et dans sa tête, la phrase tourne en boucle. Tu marcheras seule dans la nuit. La voilà qui monte la colline, et ses yeux se posent sur la ville. Cette ville que maintenant elle connaît. Un soleil pâle se lève sur la cité. Elle voit des hommes et des femmes qui tracent leur chemin. Une cartographie. Elle voit des grands carrés verts ou rouges ou gris avec des marques et des lignes et des filets et des buts, avec dedans beaucoup d'hommes de tous les âges. Elle voit des cours d'école avec des filles qui jouent sur les bords et les garçons qui jouent au milieu. Elle voit s'agglutiner des hommes sur les trottoirs et les terrasses, dans les parcs et les squares, sur les toits, les rambardes, les clôtures, les paliers, au bord des fleuves et des routes. Elle voit des filles faire des détours pour éviter les hommes agglutinés. Des détours longs, des détours qui prennent du temps. Elle fait le compte. 20 minutes de trajet perdu 2 fois par jour, ça fait 146 000 minutes en 10 ans, soit environ 2433,3 heures, soit environ 100 jours, soit environ 3 mois, elle n'a jamais osé le dire, mais elle adore les mathématiques. Ça fait 3 mois de vie à éviter, une éternité. Elle voit une fille croiser les jambes parce qu'un homme les écarte à côté. Elle voit des femmes passer d'âge en âge, celles qu'on siffle, celles qu'on colle, celles qui courent au boulot, à la crèche, à l'école, à la casa, au boulot, celles à qui on donne des notes, celles qui perdent de la valeur sur le marché, celles qu'on n'entend plus, celles qu'on regarde plus, celles à qui on explique tout le temps ce que c'est qu'une femme, comment ça se tient, comment ça se tait. Ça n'en finit pas de circuler. Elle entend monter des voix des bordures de la ville, celles qu'on écoute et celles qui murmurent, celles qui disent rien, mais qui n'en pensent pas moins, des voix de femmes. Les femmes témoins. Elle écoute ce qu'on raconte des filles, et qui n'ont pas d'espace à elles, qui partagent la chambre du frère jusqu'à ce qu'elle saigne, puis le salon, et à la mort du père, le lit de la mère, puis le lit du mari. C'est lui qui te choisit ton nouvel espace de vie, dit la femme témoin. Ton appart, ta bagnole, c'est bien. C'est mieux que rien, mieux que pas d'appart, pas de bagnole. Il pense pas à mal, le mari. C'est la coutume. On s'invente une liberté ailleurs, puis on se rend compte qu'on saurait plus quoi en faire, toute cette liberté d'un coup. On en ferait quoi? Elle se tient en haut de la colline, elle imagine une cartographie différente. Des filles, des femmes qui changent de trajectoire, qui décident de prendre le raccourci, qui éclairent les rues sombres, qui prennent le centre et les bordures, les parcs, les trottoirs, les rues, les cours, les paliers, qui prennent la ville, qui prennent la perceuse. Quelque chose bougerait, quelque chose de rude et d'âpre et de dangereux peut-être, ou de pas dangereux du tout, mais quelque chose de différent, quelque chose de vaste, quelque chose de jamais vu. Ça donnerait quoi, maman? Je sais que t'es là, depuis un moment déjà sur le banc loin, avec ton odeur d'ambre, et tes couleurs, et tes plumes, et tes yeux qui ont viré turquoise. Je tourne la caméra, attends, je zoome. Je viens tout près. Elles sont toutes blanches maintenant, tes tresses. Hein. J'aime bien. Bon, je vais m'asseoir là, tu veux bien? Je suis un peu émue. Une mère, je sais pas trop comment faire avec ça. Les parkings